Wel, gawn ni droi at Salm 103 y bore yma am ein galwad I addoli a'r 5 adnod cynta, fe wnaed ben dithia'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaed ben dithia'r arglwydd, a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, I adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Wel, gawn ni fendithio ac addoli ymhellach nawr gyda'r emyn cyntaf. Mae Duw yn llon pob lle, presennol ym mhob man. Y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan. Wel, I ni'n troi nawr at, fel darlleniad nesaf, Salm 139, 139. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud camgymeriad wrth deipo, 139. Siŵr taw mai yw hwnna, ymddiheiriadau. So, 139 yw'r salm, 139. Arglwydd yr wyt wedi fy chwilio am hadnabod, gwyddus ti pa bryd y byddaf yn eistedd ac yn codi, yr wyt wedi deall fy meddwl o bell, yr wyt wedi mesur fy ngherfed am gorffwys, ac yr wyt yn gyfarwydd am holl ffyrdd. Oherwydd nid oes air ar fy nhafod, heb I ti arglwydd ei wybod I gyd. Yr wyt wedi cau amdano fy nôl ac ymlaen, ac wedi gosod dy law drosodd. Mae'r wybodaeth hon yn rhy ryfedd I mi. Mae'n rhy uchel I mi ei chyrraedd. I ble raf oddi wrth dy ysbryd. I ble ffoaf o'th bresenoldeb. Os dringaf i'r nefoedd yr wyt yno, os cyweiriaf weli yn lleol yr wyt yno hefyd. Os cymeraf a denydd y wawr, a thrigo ymhellafoedd y môr. Yno hefyd fe fydd dy law yn fy arwain, a ddeheulaw yn fy nghynnal. Os dywedaf yn sicr bydd y tywyllwch
yn fy nghuddio, a'r nos yn cael amdanaf. Eto, nid yw tywyllwch yn dywyllwch i ti, y mae'r nos yn goleuo fel dydd, a'r un yw tywyllwch a goleuni. Ti a greodd fy ymysgarwydd am llunio yng nghrôth fy mam. Clod foraf di, oherwydd yr wyt yn ofnadwy a rhyfeddol, ac y mae dy weithredoedd yn rhyfeddol. Chi'n cofio'r hen gyfieithiad, rhyfedd ac ofnadwy ymgwnaed i, ynddo fe. Yr wyt yn fadnabod mor dda. Ni chuddiwyd fy ngwneuthuriad oddi wrthyt, pan oeddwn yn cael fy ngwneud yn y dirgel ac yn cael fy llunio yn nefnderoedd y ddeiar, gwelodd dylygaid fy nefnydd di-lun, sef di-siap, y mae'r cyfan wedi ei ysgrifennu yn dy lyfr. Cafodd fy nyddiau ei ffurfio pan nad oedd yr un ohonynt. Mor ddwfn i mi yw dy feddyliau o Dduw, ac mor lluosog ei nifer. Os cyfrifaf hwy, y maent yn amlach na'r tywod, a phe gorffennwn hynny bydde ti'n parhau gyda mi. Fy niw, o na fydde ti'n lladd y drygionus, fel y byddai rhai gweidlyd yn troi oddi wrthyf, y rhai sy'n dyherio di yn ddichellgar ac yn gwrthryfela yn ofer yn derbyn, ond nid wyf yn cysau o arglwydd y rhai sy'n dygysau di, ac yn ffieiddio rhai sy'n codi yn dy erbyn. Yr wyf yn ei cysau a chas perffaith ac y maent fel gelynion i mi. Chwilia fi, o Dduw, i ti adnabod fy nghalon. Profa fi, i ti ddeall fy meddyliau. Edrych a wyf ar ffordd a fydd yn loes i mi, ac arwain fi yn y ffordd dragwyddo. Amen. Wel nawr te, fe gawn ni fideo byr iawn nawr am yr hanes sy gyda ni heddi. A mae 2 gwestiwn sy'ch chi'n barod. Chi'n gwrando nawr? 2 gwestiwn. Yn gyntaf, pa mae Nora'n barod, pa un o ffrindiau Iesu sy'n siarad gyda'r bobl bwysig ar y dechrau? Pa un o ffrindiau Iesu? Ac wedyn, o ble, ar ôl siarad â Iesu, o ble mae e'n cael yr arian i dalu y bobl sy'n casglu arian. Iawn? So, pa un o ffrindiau Iesu, ac o ble mae'n cael yr arian i dalu y bobl sy'n casglu arian. Diolch. The coin in the fish's mouth. One day, Peter was walking near the temple. A tax collector stopped him and asked, "Does your teacher, Jesus, pay the temple tax?" Peter was a bit surprised by the question. He nodded and said, "Yes, he does." Peter hurried back to tell Jesus, but Jesus already knew what had happened. Jesus asked Peter, "Do kings tax their own children or others?" Peter thought for a moment and replied, "Others." Jesus said, "Right. But to keep peace, let's provide for the tax in a special way." Jesus told Peter, "Go to the lake, throw in a line, and catch a fish. In its mouth, you'll find a coin." Peter, full of trust, went to the lake. He cast his line into the water, waiting patiently for a fish. Soon, Peter caught a fish. He gently opened the fish's mouth and, to his amazement, found a shiny coin. It was just enough to pay the tax for both him and Jesus. Peter smiled, amazed at how Jesus provided for their needs in such a wonderful way. Pa un o ffrindiau Iesu sydd yn y stori bore yma? Elis? Peter, da iawn. Pedr yn Gymraeg. Da iawn. Cwestiwn nesaf, o ble mae'n cael yr arian i dalu y bobl sy'n casglu arian, Nora? Ie, yng ngheg y pysgodyn. Wel, mae hwnna'n ryfedd yn dywe. A dyna pam mae'n wyrth, chi'n gweld? Ac oedd e'n arbennig iawn.
Ac yn y stori fach yna, mae cwpl o bethau ni'n sylwi. Yn gyntaf, mae Iesu yn gwybod pob peth. Oedd e'n gwybod bod Pedr wedi bod yn siarad gyda'r pobl casglu arian. Oedd e'n gwybod am beth o'n nhw'n siarad. Oedd Iesu'n gwybod ble bydde'r pysgodyn a'r arian. Oedd wedi trefnu popeth, meddylwch am hwnna. Achos bod e'n fab Duw, wrth gwrs. Wedyn, mae Iesu yn helpu Pedr i wneud y peth iawn, i dalu yr arian oedd i fod i gael ei dalu. A chi'n gwybod beth, wneith Iesu helpu ni hefyd i wneud beth sy'n iawn. Beth mae y Beibl yn gweud wrthon ni sydd yn iawn. Wneith Iesu'n helpu ni bob amser i wneud y peth iawn. Ac yn ola, fel o'n nhw'n goffo talu'r arian yna i'r bobl casglu arian, mae Iesu wedi talu wrth farw ar y groes drosto ni. Dros ein pechodau, y pethau drwg yn ein bywyd ni, mae Iesu wedi talu trwy farw ar y groes. A wedyn, wrth gwrs, dod nôl yn fyw. Da iawn am wrando ac ateb mor dda y bore yma. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am gael bod yn dy bresenoldeb y bore yma yn enw yr arglwydd Iesu, yn ei gyfiawnder ef, yn ei heiddiant i ni'n sefyll gyda fron di. Ac i ni'n diolch am gael ymgynnull o arglwydd, yn enw'r arglwydd, ac ar ddydd yr arglwydd, dydd y fuddugoliaeth fawr, dydd yr atgyfodiad, dydd y bedd gwag, dydd y dath y pencampwr yn rhydd, ein brenin ni, a'n Duw ni, ein harglwydd gogoneddus, gan goncro pechod, arwolaeth, uffern, Satan, pob gelyn o arglwydd wedi ei giro a'i goncro. I ni'n diolch arglwydd yn fawr am yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n diolch nawr bod ni'n cael dod at y ti fel ein tad yn y nef, trwy adnabod, trwy ymddiried yn yr arglwydd Iesu. O, i ni'n diolch am hyn o arglwydd, bod ni ddim yn dod fel dieithriaid ato ti, bod ni ddim yn dod fel gelynion, ond bod ni'n dod fel plant, yn dod at ein tad nefol, rhai sydd wedi cael eu cymodi, sydd wedi dod yn iawn gyda Duw. O, diolch o arglwydd, bod ni ddim yn ofni wrth ddod felly at ein tad yn y nef. Diolch dy fod ti'n dad trigarog, diolch dy fod ti'n dad sanctaidd, diolch dy fod ti'n dad tosturiol tuag ato ni, ac yn ein derbyn ni, ac yn ein caru ni. O arglwydd i ni mor ddiolchgar am y berthynas newydd sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch arglwydd y fod ti yn ein disgyblu ni, wrth gwrs, fel ein tad. Ac i ti'n caniatáu weithiau i bethau ddigwydd yn ein bywyd ni, sy'n ein dysgu ni i bwyso yn fwy arna ti, a sy'n ein tynnu ni nôl ata ti, a sy'n dysgu pethau gwerthfawr i ni yn ein bywyd. Dim ond i'n gwneud ni yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ac arglwydd i ni'n gofyn i ti nawr i nerthu ni yn ein bywydau ar hyn o bryd. I ni'n diolch i ti am dy ddaioni a dy ffyddlondeb a dy ras cyffredinol unwaith eto, fel bob tro, cysgod, bwyd, dillad, rhyddid i addoli, gymaint o fendithion yn ein bywyd arglwydd, pob mesur o iechyd sydd gyda ni, ni'n diolch a diolch a diolch. Achos yn y pen draw, mae'r cyfan yn dod oddi wrthi ti arglwydd. Ac i ni'n ddiolchgar iawn. Ac i ni'n cofio am frodyr a chwiorydd sydd ddim yn rhydd i addoli, sydd ddim yn gallu dod fel hyn yn gyhoeddus ac heb ofon, bendithion o arglwydd. Ni'n gwybod am Gogledd Corea, ni'n gwybod am Pakistan, ni'n gwybod ar ardaloedd yn Affrica o arglwydd, fel Nigeria, De Sudan a Congo arglwydd. Ni'n gwybod am gymaint o lefydd gwahanol, ac yn gofyn i ti nerthu ein brodyr a'n chwiorydd yn yr ardaloedd hynny nawr. Ac ni'n gwybod hefyd am ardaloedd lle mae rhyfel a sôn am ryfel, lle mae'r tannau gwyllt yma yn difetha eiddo a tai a weithiau'n cymryd bywyd arglwydd. Ni'n gweddio dros bobl yn y sefyllfaoedd hyn. Ac yn gofyn i ti helpu
yn brodyr a'n chwiorydd i fod yn halen ac yn oleuni. Diolch Arglwydd bod gyda ni obaith byw sydd yn codi uwch ben pethau yn y byd yma. Mae'r byd yn darfod, mi fydd y greadigaeth fel i ni'n nabod yn darfod hefyd. Ond i ni'n disgwyl am nef newydd a deiar newydd, gyda gwir gyfiawnder yn teyrnasu. Diolch Arglwydd, wneud i'n helpu ni i gyhoeddi y gobaith byw sydd gyda ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio nawr deled dy deyrnas di Arglwydd yn ein plith ni fan hyn. I ni'n meddwl am y dydd heddi ac yn gweddio i ti'n bendithio ni, a nerthu ni Arglwydd, a'n sancteiddio ni trwy dy air, ac i rai sydd ddim yn dy nabod i ti ddod â pobl i brofiad ohono ti Arglwydd, profiad a chibon. Ni'n gweddio dros y clwb sydd i ddod, ni'n gofyn dy fendith ar y tîm, ar y gweithwyr, gan ddiolch yn fawr am ein gilydd o Arglwydd. Ni'n gweddio dros David yn arbennig, yn arwain, ac yn rhannu'r gair, nertha fe Arglwydd a nerth yr ysbryd glân. A rhai fydd yn cyfrannu mewn ffyrdd eraill, bendithia ni, una ni wrth gwrs yn yr arglwydd Iesu, a bendithia y clwb i gyd. Cyn ni'n gweddio bydd had gwerthfawr yr Efengyl sy'n cael ei hau wythnos yma, a byddan nhw yn cael tir da o Arglwydd. Ac mewn amser yn dwyn ffrwyth. O Arglwydd, gyda geneidiau sydd ar hyn o bryd ar goll wrth gwrs, sydd ar hyn o bryd yn farw mewn camweddau a phechodau yn dod yn fyw. Trwy dy ras, trwy waith yr ysbryd glân. Bywhad y waith yw ein gweddi ni. Ac ni'n cofio wrth gwrs am y gwersylloedd mae rhai o'n plith ni wythnos yma ac wythnos nesaf a nes ymlaen yn mynd i fod mewn gwersylloedd ac rhai o'n teuluoedd ni falle. Ni'n gofyn dy fendith ar y gwaith yma hefyd, yr un modd yn gwmws dros y tîmoedd, dros y rhai sy'n rhannu'r gair, a'r rhai fydd yn gwersylla bendithio'r amser o Arglwydd a defnyddio fe i symud dy deyrnas di ymlaen. Y cenadaethau ar y trath fydd yn digwydd, popeth o Arglwydd sy'n digwydd dros yr haf bendithio'r gwaith i ni'n gweddio. Ac o Arglwydd gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef, helpa ni fyw yn ôl dy air di o Arglwydd, helpa ni o Arglwydd i fyddhau i ti yn syth, fel nath Pedr yn y darn yma, ac o Arglwydd helpa ni i dderbyn dewyllus di hefyd mewn rhagluniaeth, y pethau sy'n dod ar ein traws ni yn ein bywyd. Yn gweddio dros rai sydd ddim yn dda o'n plith ni, a falle rhai gyda aelodau'r teulu ddim yn dda sydd yma bore yma. Yn gofyn i ti bendithio i teuluoedd nhw ac i wella rhai sydd falle ddim yn dda ar hyn o bryd nawr yn enw Iesu Grist. A'i harwain nhw hefyd i adnabod yr arglwydd Iesu, os dyn nhw ddim yn ei nabod yn barod. Trigarha, arglwydd yn ôl dy drigaredd fawr. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros y rhai sydd mewn llywodraeth, a prif weinidog newydd, arweinydd newydd yn Gaerdydd, roedd o'i thineb a gras arglwydd, o fesur o ras. Ni'n gweddio bydd rhyddid i'r Efengyl yn parhau o Arglwydd, a parch tuag at fywyd yn parhau ac yn dyfnhau ac yn gwella o Arglwydd yn ein cymdeithas ni. O Arglwydd bydd yn drigarog wrthyn ni, i ni'n gweddio. Ac o Arglwydd i ni yn gofyn i ti faddau ni nawr trwy waed Iesu Grist, ein holl bechodau, a glanhau ni yn ein cydwybod o Arglwydd ger dy fron di. Helpa ni i wneud siŵr bod ni wedi maddau i'n gilydd ac i eraill. Ac o Arglwydd, ni'n gofyn ti beidio ein harwain ni i demtasiynau a throfedigaethau, ac os maen nhw'n dod, a phryd maen nhw'n dod, cadw ni rhag drwg, cadw ni rhag yr un drwg o Arglwydd. Sancteiddio ni yn ein bywyd, ni'n gweddio, yn y frwydr yn erbyn diafol, y cnawd a'r byd, nertha ni eto heddi a'r wythnos sydd i ddod. Cadw'n llyged ni ar Iesu Grist. Diolch bod ni'n mynd i gael golwg arno fe bore yma nawr o Arglwydd. Diolch bod wedi dod i'r byd mewn wirfoddol, bod wedi dod lawr, wedi dod o dan y gyfraith, bod dim rhaid iddo fe. Ac o Arglwydd, diolch wedyn bod wedi talu iawn, bod wedi talu
y ddyled bod wedi talu y dreth i'n cymodi ni a Duw, fel bod ni'n gallu mwynhau ffafr Duw, a felly bod ni'n gallu cwrdd â Duw a'i adnabod yn yr arglwydd Iesu. O, diolch arglwydd. Bendithion ni felly, ac arwain ni a gogoneddau dy hun a dy fab yn ein plith, mwyn ei enw. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn nesaf o'r fath gyfaill y Duw Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. Wel, ni'n troi nawr nôl at yr hanes gawson ni yn y fideo, Mathew 17, 24 i 27. Wedi iddynt ddod i Gapernaum, daeth y rhai oedd yn casglu treth y deml at Pedr a gofyn, ond nid yw eich athro yn talu treth y deml? Ydyw, meddai Pedr. Pan aeth i'r tŷ, a chibodd Iesu'r blaen arno trwy ofyn, Seimon, beth yw dy farn di? Gan bwy y mae brenhinoedd y byd yn derbyn tollau a threthu? Ai gan ei dinasyddion ei hunain, ynte gan estroniaid? Gan estroniaid, meddai Pedr. Dwedodd Iesu wrtho, felly y mae'r dinasyddion, plant dylai fod, yn rhydd o'r dreth. Ond rhag i ni beri tramgwydd iddynt, dos at y môr a bwrw fachyn iddo, a chymer y pysgodyn cyntaf a ddaw i fyny, agor ei geg ac fe gei ddarn o arian. Cymer hwnnw a rho ef iddynt dros o fi a thithau. Wel, ni'n dod heddi at wyrth sydd ychydig bach y wahanol i'r gwirthiau i ni wedi bod yn edrych arnyn nhw. Ond mae'n dangos llawer i ni am yr arglwydd Iesu Grist, ac mae'n werthfawr iawn
oherwydd hynny. Y sefyllfa, wrth gwrs, yw casglwyr trethu yn holi Pedr, a beth sy'n digwydd gyntaf. Wedyn mae Iesu yn holi ac yn dysgu Pedr, ac wedyn mae'r wyrth yn dod ar y diwedd a'r dreth yn cael ei thalu. Dau beth bore yma, casglwyr trethu a Crist Iesu. Casglwyr trethu a Crist Iesu. Nawr mae Iesu wedi bod yn absennol o Gapernaum ers peth amser. Mae wedi bod yn teithio, a mi welson ni rhywfaint o hynny wythnos diwetha hefyd. So dyma'r, dwi'n yn gwybod os chi'n gallu gweld dyma'r map o gogledd Israel yn dyfa. Mae wedi bod yn Tyrus, mae wedi bod yn Seidon, mae wedi bod yn y Decapolis, mae hefyd wedi bod yn Philippi, ardal Philip. Chi'n gweld fan'na? Caesarea Philippi. Ond nawr, yn yr hanes yma, mae'n nôl yng Nghapernaum. Ac os licwch chi, allech chi ddweud, pen cadlys ei weinidogaeth yn y gogledd, Capernaum. Ac cartre Pedr hefyd gyda llaw, Capernaum. Wel nawr te, o weld, siŵr o fod, mae'r casglwyr trethu yn gweld nawr te bod Iesu a'r 12 nôl, ac mae un ohonyn nhw'n siarad â Pedr. Just un pwynt pwysig, pwy yw'r casglwyr trethu? Nid y publicanod, nid y casglwyr trethu fel Zaccheus ydy'r rhain. Nid rhai sy'n casglu trethu dros Rufain. Yna dreth arall yn mynd i Rufain, achos Rufain yw'r ymerodraeth, ac maen nhw'n trethu pobl, wrth gwrs, i gynnal i hymerodraeth. Nid casglwyr trethu fel Zaccheus, iawn? Ond casglwyr trethu Israel yw'r rhain, swyddogion y deml, sy'n casglu treth i gynnal a chadw y deml. Dyna beth yw'r dreth yma i blant Israel yn unig, gan swyddogion. Mae yn dilyn rhyw fath o sensws, ac mae'n debyg i treth y pen. Chi'n cofio, Sir Thatcher? Treth y pen, poll tax. Pob unigolyn yn cael ei drethu, yr unigolyn. Wel nawr te, pob un dros 20 oed yn ôl y gyfraith, ond nhw'n talu unwaith y flwyddyn y dreth yma. A dyma fe yn y gyfraith, yn Exodus, dyma o ble mae'n dod. Okay? Pan byddwch yn gwneud cyfrifiad, census, o bobl Israel, y mae pob un i roi iawn am ei fywyd, neu am ei einioes, neu am ei enaid i'r arglwydd, rhag bod pla yn ei plith wrth wneud y cyfrifiad. So ni mlaen, diolch yn fawr. Y mae pob un a rifir yn y cyfrifiad dros 20 oed i roi yn offrwm i'r arglwydd hanner sicl. Dyna'r dreth am bob un. Hanner sicl, half a shekel. Cymer arian y cymod. Mi eisiau chi sylwi ar y geiriau yma. Mae'n iawn dros eu bywyd nhw, a mae'n arian y cymod. Oddi wrth bobl Israel a'i roi at wasanaeth pabell y cyfarfod. Dyna oedd gyntaf tabernacl cyn y deml. Diolch, sawn ni mlaen. Bydd yn goffadwriaeth i bobl Israel ger bron yr arglwydd mwyn i chi wneud cymod dros eich bywyd. Right? Nawr te, o fyna mae'n dod. Felly, mae yna ddau beth. Dyma y tal, drosti nhw fel unigolion, bod ffafr Duw yn aros arnyn nhw. Bod nhw ddim yn dioddef pla, bod nhw ddim yn cael eu cosbi gan Dduw, ond bod ffafr Duw yn aros arnyn nhw, a hefyd, wrth gwrs, bod nhw yn cael y babell yn eu plith nhw, pabell y cyfarfod, i gwrdd â Duw, i ddod â'i hoffrymau, i ddod ar aber dros bechod unwaith y flwyddyn, iddyn nhw cael cwrdd â Duw, a bod presenoldeb, Shekinah, Duw, gogoniant Duw, yn eu plith nhw. Ac wedyn ni, oedd e'n diogelu
bendith, ffafr Duw, a hefyd oedd yr arian wedyn ni yn cynnal ac yn cadw y babell. A nes ymlaen, wrth gwrs, y deml, pan ddaeth y deml ar ôl dyddiau Solomon. Nawr te, yn amser y Testament Newydd, yn amser Iesu, mae'r swm nawr yn cael ei drosglwyddo yn y groeg fan hyn i arian groeg. Okay? So, yr enw am y deml, am y dreth, pan ych chi'n darllen e'n groeg, yw nid treth y deml, ond treth y 2 ddrachma, 2 drachma tax. Achos dyna faint oedd e, 2 drachma. Gallwn ni ddod, diolch yn fawr, dyma ryw syniad i chi, doedd ddim yn bwysig, jyst bach o gefndir yw e. So oedd y treth yn 2 drachma, arian groeg o drachma, arian Israel, shekel, sicl yn Gymraeg. So hanner sicl yn gyfartal, neu'n hafal i 2 drachma. Wedyn, os felly, mae sicl cyfan, shekel cyfan, yn 4 drachma. Drachma oedd cyflog 1 diwrnod. Yn fras, darn arian, cyflog 1 diwrnod i weithiwr. Mae yna 1 darn arian arall yn yr hanes yma, sef beth mae Pedr yn ffindio yng Ngheg y Pysgodyn. Statera, gair gwahanol yw hwnna, ac oedd statera yn 4 drachma. Felly, mae statera yn cyfro 2 berson i dalu y dreth. Mi ddawen yn weddol amlwg wrth fynd ymlaen. Dyna'r cefndir, mae'n anodd achos mae coinage groeg, wedyn mae coinage Israel, ac wrth gwrs mae coinage Rhufain hefyd, ond dyw e ddim yn dod i'r hanes yma, so ni'n eisiau cymlethu ymhellach. Falle, doedd Pedr a Iesu ddim wedi talu achos bod nhw wedi bod bant. Dyna mae llawer yn meddwl, maen nhw wedi bod yn teithio, falle bod dyddiad y sensws wedi bod, a dyn nhw ddim wedi talu, achos bod nhw ddim yn bresennol ar y pryd. Mae'r casglwyr yn sylwi falle ac yn holi Pedr wedyn. Dyn nhw'n yn holi Iesu'n uniongyrchol, holi Pedr maen nhw. Falle bod nhw'n bach yn ofon i ddod at Iesu, dyn nhw'n gwybod, ond maen nhw'n nabod Pedr, falle yn lleol, yn gwybod bod e'n arweinydd, ond beth bynnag, maen nhw'n holi nawr te ynglyn â'r dreth, a mae Pedr yn ateb yn syth, ydy'r arglwydd, ydy eich arweinydd chi yn odi, yn syth. Falle bod e wedi gweld Iesu yn talu'r dreth yma o'r blaen, falle bod e'n meddwl am adnodau fel y geiriau hyn nawr yn Mathew, pennod 5, peidiwch a thybio i mi ddod i ddileu y gyfraith, na'r proffwydi, ni ddeithim i ddileu, ond i gyflawni. A dyna sy'n digwydd fan hyn. Mae'n cyflawni, mae'n i fyddhau i'r gyfraith yma. Mae cyfraith dros dro oedd hwn mewn gwirionedd, ond dyna fe, mae'n i fyddhau i'r gyfraith. Beth bynnag, mae Pedr yn ateb, odi, mae e'n talu fe. Ac mae'r sgwrs na wedi digwydd yn rwle, ar bwys y deml, falle, nage, i ni yn Capernaum, wedi digwydd ar y stryd, wrth gwrs, rwle, neu mewn lle bynnag maen nhw, sa'n ni'n gwybod. Mae Pedr yn mynd nôl nawr i'r tŷ, lle maen nhw'n aros, ac mae'n siarad gyda yr arglwydd Iesu, ond cyn i Pedr ddweud dim byd beth sydd wedi digwydd, Iesu sy'n dechrau'r sgwrs. Iesu sy'n siarad, nid Pedr. Ac beth i ni'n gweld yw bod Iesu yn achub y blaen yn Gymraeg, yn rhag siarad, yn siarad gyntaf. Dyna beth sydd yn digwydd. A mae hwn yn ein harwen ni nawr te at yr arglwydd Iesu. Beth i ni'n gallu gweld am yr arglwydd Iesu yn y darn yma, ni'n gweld llawer iawn. Ac wy'n gweddio y bore yma bydd e'n donic i ni. Un calonau ni, un heneidiau ni, i weld rhywbeth o'r arglwydd Iesu eto y bore yma ac y bydd e'n ffres. Yn gyntaf, ei wybodaeth. Ei wybodaeth dreiddiol
o'r sefyllfa. Mae'n siarad â Pedr am y trethu, bod ddim yna. Oedd Iesu Grist ddim yna. Oedd mewn lle ar wahân. Ond mae'n gwybod. Mae'n gwybod beth sydd wedi cael ei drafod. Mae'n gwybod beth sydd ar feddwl Pedr pan mae'n dod nôl i'r tŷ. Ac mae'n siŵr bod e'n bach o sioc a surprise i Pedr, cyn bod e'n mynd i weid beth sydd mae'r arglwydd Iesu yn gweud ac yn trafod yr un peth. Ac ni'n darllen yn Ioan pennod 2, ni'n darllen hyn. Nid oedd arno angen tystiolaeth neb ynglyn â'r ddynolryw. Yr oedd ef ei hun yn gwybod beth oedd mewn dynion. Gwybodaeth yr arglwydd. Gwybodaeth o beth oedd wedi digwydd. Cyn i Pedr ddweud yn byd heb ei fod yn bresennol. Ac mae hwnna yn wirionedd hyfryd, mae'n wirionedd pwysig iawn. Ni wedi canu am yr arglwydd, mae'n holl bresennol. Mae Duw yn llond pob lle, dyna pam ni'n canu fe bore yma. Yn bresennol ym mhob man. Ac i'r credadyn, i'r Cristion, mae hwnna'n gysur a rithro. Mae e'n agos. Does dim un man yr awn ni iddo fe, mae Dafydd dan arweiniad yr Ysbryd Glân yn ei roi mor hyfryd. Se'n ni'n mynd i'r nefoedd, se'n ni'n mynd i Uffern, se'n ni'n mynd i waelod y bedd, se'n ni'n mynd i'r pellafoedd y môr. Se'n mot ble, os wy'n edrych tu fewn i fi'n hunan. Mae yna. Mae yna. A chi'n gweld, mae hwnna'n gysur a rithro i ni. I rywun y bore yma falle sy'n mynd trwy anawsterau, sy'n mynd trwy dreialon yn ein bywyd personol, yn ein bywyd teuluol. Beth bynnag yw e. Falle bod neb arall yn gwybod amdano fe. Ond mae'r arglwydd, os i ni'n blant iddo fe, wrth gwrs, mae gyda ni. Mae yna. Mae reit yna. Wrth yn hymyl ni. Mae'n gwybod a mae'n caru ni. Ac mae'n gysur a rithro i hynny. A wedodd Dafydd, mae wedi ynghau fi mewn. Hedged me around. A chi ddiogelwch yw hwnna ta. Bod fel mir o dan. Bod fel gwrych o'n cwmpas ni. A chi ddarlun, yr un sydd wedi'n caru ni, yr un sydd wedi rhoi ei hun drosto ni ar y groes, bod fe yn ein hedio ni mewn. Na le ni wir yn saff. Pan ni'n byw, pan ni'n marw, le ni'n saff, ynddo fe. Ynddo fe. Ble bynnag i ni ar y ddeiar, ble bynnag i ni, beth bynnag sy'n digwydd i ni, fanna i ni'n saff, ynddo fe. Yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac llwn ni ddiolch am hynny bore yma. Wrth gwrs, mae yna ochr arall wedyn ni. Mae'n bywyd ni yn agored felly, o'i flaen hefyd. Does dim cyfrinachau gyda ni, oddi wrth yr arglwydd. Mae'n gweld y cymhellion, mae'n gweld ein meddyliau ni, mae'n gweld y cwbl o'n bywyd ni wrth gwrs. I rywun sydd eisiau redeg bant, mae'n newyddion gwael bod e'n holl bresennol. I rywun sydd eisiau cuddio, i rywun sydd ddim eisiau i'r arglwydd i weld, mae'n newyddion drwg. Does dim siwr le i gael. I ni fel pysgodyn mewn Powlen. Does dim lle cuddio i gael wrth gwrs. I rhywun sydd eisiau rhedeg oddi wrtho fe. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio hefyd ein meddyliau, ein cymhellion, mae'n gweld y cwbl. Ac dewch i ni fod fel Dafydd ar y diwedd, chwilio fi ta. Chwilio fi. Mae'n croesawu hynny, ond diwedd, ar ddiwedd y salm. Chwilio fi. Edrych trwyddo i. Edrych i bob twll a chorna. Dwi eisiau bod yn agored ac yn iawn ger dy fron di. Wel, i ni'n gweld rhyw gyfeiriad at hynny fan hyn nawr te, yn yr hanes yma. A mae'r arglwydd Iesu yn gweld cyfle nawr i ddysgu rhywbeth pwysig i Pedr ac i ni trwy hyn. Beth nesaf, ei fod yn fab Duw. Mae'n ymwybodol iawn o hyn ac mae'n dod trwyddo fan hyn yn glir ond diwedd. Mae'n sôn am frenhinoedd y byd gyda Pedr, ac gan bwy maen nhw'n casglu toll neu dreth. Mae yna ddau air gwahanol fyna.
tollau a threthu yn adnod 25. Tollau ydy customs. Trethu ydy census, na'r gair Groeg. Poll tax yw hwnna. So, toll ar eich pethau chi, fel VAT ac yn y blaen, neu treth ar y person. Ond nid bod hynny bwysig nawr, yna'r ddau air sydd yna. Gan bwy, meddai yr arglwydd, maen nhw'n casglu. Ac wrth gwrs, gan y meibion, dyna ddyle fe fod gyda llaw, na'r cyfieithiad llythrenol, y meibion, neu dieithiaid. Ac wrth gwrs, dyw'r teulu brenhinol, byth yn talu treth, a ni yw, doedd nhw ddim yn yr hen fyd, beth bynnag. Doedd nhw ddim. Nhw sy'n gosod y dreth, ac doedden nhw ddim yn talu y dreth. Bobl eraill oedd yn talu'r treth ar gyfer y brenin a'i deulu. Ac felly mae'r meibion yn rhydd. Mae'r meibion yn rhydd. Tax exempt, fel petai. Ac mae Iesu fan hyn, y peth cyntaf, yn dangos mai fe yw mab Duw. Mae'n ymwybodol mai fe yw mab Duw. Ac mewn gwirionedd, does dim rhaid iddo fe dalu unrhyw dreth fan hyn. Ond mae e'n wneud, wrth gwrs. Mae e'n wneud. Mae'n bwysig. Ac i ni yn gweld hyn nawr te, pan mae'n sôn am y deml, gawn ni'r adnod nesaf, enghraifft, Luc, pam y buwch yn chwilio amdanaf, Iesu yn 12 oed, gyda'i rieni, chi'n cofio, yn Jerusalem, ond nid oeddech yn gwybod mai yn hif yn had y mae rhaid i mi fod. Felly, y tad sy'n bia fe, fe sydd wedi trefnu popeth ar ei gyfer fe sydd wedi gosod y dreth, y tad, a mae e'n fab. Felly, mewn gwirionedd, mae e'n rhydd o'r dreth. Mathew 12, meddai wrth y rhai oedd yn gwerthu clomenod, cofio glanhau'r deml, ewch ar rhain oddi yma, peidiwch, a gwneud tif yn had yn di masnach, tif yn had. Ac wedyn, un arall pwysig yn Mathew 12, pan maen nhw'n sôn am y saboth ac yn y blaen, rwy'n dweud wrthych fod rhywbeth mwy na'r deml yma. Fe'i hunan, wrth gwrs, yn fwy na'r deml. Yn gweud y gwir, mae wedi dod i gyflawni popeth oedd y deml yn cyfeirio ato fe. Ys bod dim eisiau teml arno ni nawr, pan mae gyda ni yr arglwydd Iesu Grist. Felly fe yw y mab, ei dad sydd wedi gosod y gyfraith a'r dreth, a beth i ni'n gweld yw, pan ni'n meddwl am yr efengil nawr te, beth i ni'n gwybod ac yn deall, mae wedi dod yn wirfoddol o dan y gyfraith, bod yn fab, wedi dysgu i fyddod, wedi dod yn wirfoddol o dan y gyfraith i'n cynrychioli ni, i cynrychioli ei bobl, i gadw'r gyfraith ar ein rhan ni, i fodloni'r cwbl. Fel bod ni wedyn yn gallu dod at y Dduw, dan ffafr Duw, trwy Iesu Grist. A bod ni'n cael dod yn blant i Dduw, hefyd yn yr arglwydd Iesu. Mae'r cwbl yn pwynto ato fe fel mab yn wirfoddol, fel mae'n neud fan hyn, a dyna'i holl fywyd e. O ddim rhaid iddo fe ddod, o ddim rhaid iddo fe ddod i gadw'r gyfraith. Fe oedd yna gyda'r tad yn rhoi y gyfraith. A mae wedi dod lawr. O dano fe, ar ein rhan ni, ac wedi ei gadw fe, wedi bodloni'r cwbl, ac wedi ei gyflawni fe, fel bod ni wedyn yn gallu dod trwy Iesu Grist at yr arglwydd Dduw, a cael ein derbyn a dod yn blant, a cael bod yn rhydd o unrhyw dreth, wrth gwrs. Nesa, i ni'n gweld ystyriaeth nawr, yr arglwydd Iesu, dros eraill hefyd. Oedd yr Iddewon, wrth gwrs, mae'r cyfnod y gyfraith yn dod i ben. Ond mae nawr wedi dod yn wirfoddol, ac mae wrth gwrs, yn deall bod pobl Israel dal o dan y gyfraith yma.
a'r deml dal i sefyll. Nes bod y llen yn cael ei rhwygo, a'r deml yn dod lawr, na fe, mae'n dal yna, mae'r hyn drefen dal yna ar hyn o bryd. Ac dyw'r arglwydd Iesu ddim eisiau arwain rhywun arall i dorri cyfraith Duw. Wneith e ddim wneud hynny, chi'n gweld. Mae wedi dod yn wirfoddol o dano fe, a wneith e ddim ein hannog ni. Dyw e ddim wedi dod, fel darllenon ni gyna, i ddileu y gyfraith ond i gyflawni. Ac mae hwn yn hyfryd. Dyw e ddim eisiau i fod yn rwystyr neu yn tramgwydd. Adnod 27, rhag i ni beri tramgwydd iddyn nhw. Nawr ta, y gair, fel chi'n gwybod, falle rai nhw chi, y gair Groeg, scandalon, sydd wedi rhoi scandal i ni yn Saesneg. Scandalon. A beth oedd scandalon yn wreiddiol? Oedd pren mewn trap. So, mae rhyw fath o lun, rhywbeth tebyg gyda fi, so i'n siŵr os chi'n gallu gweld eto. So, baited stick yw scandalon, okay? Yn wreiddiol. A dyma fe fan hyn ar draws, bydde fe ar ryw bren arall, dim ond yn balans o, yn rhydd iawn ar bren arall, ac ar y blaen bydde'r abwyd, y beit, i ddal beth bynnag o chi eisiau dyla, pwy anifail bynnag. A wedyn pan oedd yr anifail yn mynd am yr abwyd, oedd y pren yn cwmpo a'r trap yn dod lawr ar ei bennau. Felly dyna yn wreiddiol oedd scandalon. Okay? Baited stick. A dyw'r arglwydd Iesu ddim am i neb gael ei faglu oherwydd ei esiampl Mae eisiau dangos bod e'n dod yn wirfoddol i anrhydeddu y gyfraith. Mae hwnna'n bwysig iawn, ac mae hwnna yn helpu ni. Dwi ddim eisiau dangos unrhyw amarch at y gyfraith ac arwain neb arall hefyd. Mae'n gamgymeriad i feddwl bydde Iesu'n edrych lawr ar y gyfraith mewn unrhyw ffordd. Na, mae wedi dod o dan y gyfraith i'w anrhydeddu a'i chyflawni ein mwyn ni sydd yn methu, wrth gwrs, methu yn y gyfraith. Wedyn ni, sofraniaeth yr arglwydd, ei sofraniaeth, siwrd maen nhw'n mynd i dalu y dreth, ac i ni'n cael yr hanes rhyfeddol yma, beth mae Pedr i fod i wneud, mae'n mynd i at y môr, Galilea, siwr o fod, y llyn mawr, ac mae fod dim rhwyd nawr, fel o'r blaen, wrth gwrs, dim ond pren, gwialen a llunyn a bachyn a rhywbeth arno fe, a medde'r arglwydd fydd gan y pysgodyn cynta sy'n dod lan, statera yn ei geg. Coen 4 drachma, sy'n werth 4 drachma. Ac bydd hwnna'n ddigon i dalu dros o ti a fi. Yn gofalu am Pedr hefyd a fe ei hunan. Mae'n defnyddio ei awdurdod yna, a'i statws fel mab y goruchaf, ei sofraniaeth dros dir a môr. I ni'n gweld yn tawelu'r storm, i ni'n gweld ar awdurdod i gerdded ar y tonnau, a mae'n neud fan hyn. Mae'n defnyddio ei awdurdod i dalu treth yn ôl y gyfraith, oedd y cyfraith dros dro, cofiwch, cyn bo hir oedd yn dod i ben, ond i anrhydeddu pob darn o gyfraith Duw, ac i beidio arwain neb arall i bechu yn erbyn y gyfraith yna. Ac mae'n cymryd o adnoddau difesur Duw, wrth gwrs. Yr holl gyfoethog Dduw. Oedd ddim arian yn eu pocedi nhw, ond yr holl gyfoethog Dduw. Yr eiddo ar arglwydd yw'r ddeiar a'i chyflawnder, y cwbl i gyd. A mae'n cymryd o hwnna beth oedd ei angen i dalu y dreth yma drosto fe a Pedr. Ac mae'n yn atgoffa ni i orffen felly o ddarpariaeth yr arglwydd Iesu yn yr Efengyl. Mae gyd yn mynd â ni at yr arglwydd Iesu
fel y man cyfarfod, fel y deml, fel pabell y cyfarfod rhwng dyn a Duw. Fe sydd wedi talu yr iawn dros ein heneidiau ni ar y groes. Mae'n pwynto at y groes. Y dreth yna oedd e'n talu iawn dros fywyd y bobl, bod y Duw sanctaidd yn gallu bod gyda nhw, yn eu plith nhw, heb i difan nhw'n llwyr. Siwr i ni'n gwybod bod y Duw sanctaidd, yr ysbryd glân yn gallu bod gyda ni ac yno ni, heb ein difan ni'n llwyr, achos bod Iesu Grist wedi talu iawn dros ein heneidiau ni. I ni a'r Duw sanctaidd yn gallu bod gyda'n gilydd. Dyna'r efengyl. Mae'n fendigedig. Mae'n fendigedig. Fe sydd wedi talu fe. Mae'n neud yn siŵr na chawn ni ddim ein condemnio. Ein melltithio, ein cosbi, ein dragwyddol am ein pechodau ni. Dyna'r pla. Mae Exodus yn cyfeirio ato fe. Mae'n ddarlun o bechod un a cosb Duw ar ei bechod. Mae'n dal i brynu heddwch gyda Duw, ffafr Duw. Yr hawl yma, y ryddid yma i ddod ato am faddeuant, am gael ein golchi yn lan, am gael ein ryddhau o'n pechodau, am gael ein gwneud yn iawn gyda Duw. I ni'n rhydd i ddod i ddiolch gyda mawl a rhoi yn bywyd yn offrwm o wasanaeth. I ni'n rhydd i ddod i addoli a gwasanaethu yr arglwydd ger ei fronnau, achos bod Iesu Grist wedi talu y dreth droson ni. Wedi gwneud y cwbl ar ein rhan ni. Wel, y bore yma, diolch am y gair, gwyrth chydig yn wahanol fel o'n i'n gweud. Diolch yn arbennig am yr arglwydd Iesu. Diolch am y mab sydd wedi dod yn wirfoddol dan y gyfraith. Drosom ni sy'n methu cadw'r gyfraith. Wedi chwalu'r gyfraith, wrth gwrs i ni, mae wedi dod o'i fodd i gyflawni'r cyfan a fe'n rhan ni, i ennill cyfiawnder i ni, wrth gwrs. Ac wedyn, mae wedi bod yn iawn ar y groes, ac yn gymod ffordd i ddod yn iawn gyda Duw, mae wedi talu y trethu i gyd, os allai weid efo. Pob treth sy'n ddyledus oherwydd ein pechodau ni, pob treth i sicrhau ffafr Duw, a'i fendith, a'i gariad, a'i gwlwm o gariad mewn cyfamod, mae wedi talu fe gyd. Mewn un prynhawn ar bren y groes. I ni cael dod yn blant. I ni gael dod yn rhydd o'r dreth. I ni gael dod yn iawn gyda Duw. I ni gael dod i berthynas hollol newydd nawr gyda Duw. Nid dieithriaid, nid estroniaid, nid deiliaid i'r ymerawdwr mawr. I ni'n blant y brynydd. A'n brawd ni yw y tywysog, wrth gwrs, yr arglwydd Iesu Grist. Brawd annwyl sydd yn cofio ac yn ein caru ac yn darparu bob amser ar ein cyfer ni. Gar ei ben bo'r goron. Amen. I ni'n dod nawr te i orffen at emyn hyfryd iawn. Dyma babell y cyfarfod. Dyma gymod yn angriffus bu ar emyn gyda llaw, ac mae hi'n gweld Iesu Grist yn cyflawni pob un o'r pethau yma. Wel, pabell y cyfarfod, y cymod yn y gwad, wedyn mae'n mynd mlaen at noddfa a cleifion. A mae'n sôn eto am y babell yn yr ail bennill. Diolch yn fawr iawn. Amen.
Diolch Arglwydd am y gair i ni y bore yma, a diolch yn arbennig am ein ceidwad bendigedig. Diolch bod e'n fodlon dod o dan y gyfraith. O ddim rhaid, ond oedd e'n dod o'i fodd. Arglwydd, wnei di'n helpu ni i roi ein hunain o'n bodd i ti, bob dydd o Arglwydd. Helpa ni gofio pa mor wirfoddol oedd gwaith Iesu Grist a'i agwedd yn dod i'r byd yma ac hyd yn oed yn mynd i'r groes, y cwbl o'i fodd. A helpa ni i wneud yn siŵr mai dyma yw ein delight ni hefyd o Arglwydd, yw dyfodloni y dydd. Diolch am y taliad wrth gwrs anfeidrol ar y groes. Diolch am yr iawn a'r cymod drosto ni Arglwydd. I ni'n gwybod rhywbeth am ein pechodau ni, ni'n gwybod rhywbeth am y pla yma sydd yno ni o Arglwydd. Ni'n gwybod beth i ni'n heiddi hefyd, ger dy fron di. Ac i ni'n rhyfeddu bod wedi talu drosto ni, wedi talu iawn, wedi bod yn gymod drosto ni, dros ein heneidiau ni, dros ein bywyd ni Arglwydd, i ni gael bywyd tragwyddol. Diolch, a diolch, a diolch iddo fe am hynny. Diolch am y gallu mawr sydd gyda fe nawr i ddarparu ar ein cyfer ni. Diolch bod holl adnoddau Duw o'n plaid ni nawr yn yr Arglwydd Iesu Grist. Helpa ni i fyw bob dydd gan gofio bod ni'n blant y brenin a pwy yw ein tad a'n brawd mawr ni. A helpa ni fyw yn adnoddau di Arglwydd ac nid yn adnoddau ni ein hunain. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a'r hoso gyda ni yn awr a hyd nes y daw. Amen.